Quand as-tu cessé de sourire de l'intérieur? Pas le sourire que tu mets pour les autres. Pas celui que tu affiches le dimanche matin à l'église. Pas celui que tu poses sur les photos pour que tout ait l'air bien. Je parle de cette joie profonde, celle qui remonte du ventre, celle qui fait que tu te lèves le matin avec quelque chose qui ressemble à de l'espérance, celle qui te faisait chanter sans raison et remercier Dieu pour des choses simples. Quand est-ce qu'elle a disparu? Peut-être que tu ne peux même pas pointer un moment précis. Elle n'est pas partie d'un coup. Elle s'est évaporée lentement, comme la vapeur sur un miroir. Une déception par-ci. Une trahison par-là. Une prière qui semblait sans réponse. Une saison qui s'est étirée bien au-delà de ce que tu pensais pouvoir supporter. Et un jour, tu t'es réveillé et tu as réalisé que tu faisais les choses, tu priais, tu servais, tu souriais, mais que quelque chose à l'intérieur s'était tu. Tu fonctionnes. Mais tu ne vis plus vraiment. Et ce qui est peut-être le plus douloureux, c'est que tu es croyant. Tu sais que Dieu est bon. Tu connais les versets. Tu as même aidé d'autres personnes à retrouver leur joie. Mais pour toi en ce moment, la joie semble être quelque chose que tu regardes de loin, comme derrière une vitre. Je veux te dire quelque chose avant que nous prions ensemble. Ce que tu ressens n'est pas une trahison de ta foi. Ce n'est pas la preuve que tu es un mauvais chrétien. Ce n'est pas un signe que Dieu t'a abandonné. C'est le signe que tu es humain, et que ton cœur a besoin d'être touché par celui qui est la source de toute joie véritable. David, l'homme selon le cœur de Dieu, le psalmiste, le guerrier, le roi, a traversé des saisons où sa joie s'était éteinte. Et il n'a pas fait semblant. Il n'a pas performé la joie pour plaire à Dieu. Il a crié. Il a supplié. Il a dit la vérité à Dieu sur ce qu'il ressentait. Et c'est exactement ce que nous allons faire ce soir. Reste avec moi. Parce que cette prière n'est pas pour ceux qui ont tout compris. Elle est pour ceux qui ont perdu quelque chose de précieux et qui croient encore, même timidement, que Dieu peut le restaurer. Il y a un cri dans la Bible qui résonne à travers les siècles et qui rejoint exactement là où tu en es ce soir. Psaume 51, verset 12, David, après sa plus grande chute, après avoir tout perdu y compris sa paix intérieure, crie vers Dieu avec ces mots bouleversants, « Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Rends-moi. Pas, donne-moi une joie que je n'ai jamais connue. Rends-moi. » Cela signifie qu'elle était là. Qu'elle lui appartenait. Qu'elle lui avait été donnée. Et qu'il l'avait perdue, non pas parce que Dieu la lui avait retirée par punition, mais parce que les choix, les saisons, les blessures et les péchés avaient progressivement étouffé ce qui brûlait en lui. Et Dieu n'a pas rejeté cette prière. Il ne lui a pas dit, « Tu ne mérites pas de retrouver la joie. » Il l'a restaurée. Il a répondu. Il a rendu. Et ce même Dieu est ton Dieu ce soir. Mais il y a une deuxième vérité que nous devons comprendre. Jean 15, verset 11, Jésus lui-même, la veille de sa crucifixion, dit à ses disciples, « Je vous ai dit ces choses afin que ma joie soit en vous, et que votre joie soit parfaite. » Ma joie. Pas une joie fabriquée. Pas une joie de circonstance. La joie de Jésus, celle qui a traversé la trahison de Judas, le reniement de Pierre, l'agonie de Gethsémane et la croix du Golgotha, cette joie-là, il veut qu'elle soit en toi. Et il dit qu'elle peut être parfaite. Parfaite ne veut pas dire sans larmes. Parfaite ne veut pas dire sans douleur. Parfaite veut dire complète, entière, une joie qui tient même quand tout tremble,
parce qu'elle ne dépend pas des circonstances mais de la présence du Christ en toi. Voilà ce qui est possible. Voilà ce que Dieu veut restaurer dans ta vie. Mais il y a quelque chose que nous devons comprendre sur la joie perdue, quelque chose que personne ne dit toujours clairement. La joie ne disparaît jamais sans raison. Elle se perd quand quelque chose d'autre prend sa place. Quand la douleur non traitée s'installe comme un locataire. Quand l'amertume creuse ses racines en silence. Quand la déception avec Dieu, cette déception que tu n'as peut-être jamais osé nommer, s'est glissée dans ton cœur et a progressivement éteint la flamme. Néhémie 8, verset 10 dit, « La joie de l'Éternel est votre force. » Si l'ennemi veut t'affaiblir, il commence par voler ta joie. Un croyant sans joie est un croyant sans force. Et un croyant sans force est un croyant vulnérable. Ce n'est pas un hasard si tu regardes cette vidéo ce soir. C'est une invitation, de la part de Dieu, à reprendre ce qui t'a été volé. Alors ouvre ton cœur. Parce que nous allons prier. Père Céleste, je viens devant toi ce soir avec une honnêteté que j'ai peut-être évitée depuis longtemps. Je viens sans masque. Sans performance. Sans essayer de sonner plus spirituel que je ne me sens. Je viens parce que j'ai perdu quelque chose. Et cette chose me manque profondément. J'ai perdu la joie. Non pas la joie superficielle, celle des bonnes nouvelles et des beaux dimanches. Mais cette joie profonde, intérieure, inexplicable que j'avais quand je t'avais découvert pour la première fois. Cette légèreté dans l'âme. Cette certitude dans le cœur que peu importait ce qui se passait autour de moi, tu étais là et cela suffisait. Je ne sais pas exactement où elle est allée. Peut-être qu'elle est partie avec une relation que j'ai perdue. Peut-être qu'elle s'est érodée dans une saison de lutte qui a duré plus longtemps que je ne pensais pouvoir tenir. Peut-être qu'elle s'est éteinte sous le poids de la déception avec la vie, avec les gens, et j'ose le dire, Seigneur, parfois avec toi. Père, je confesse ce que je n'ai jamais dit à voix haute. Je t'en ai voulu. Pas toujours consciemment. Pas toujours avec des mots. Mais dans les silences de mes prières, dans les moments où j'évitais ta présence parce qu'elle me rappelait ce que je t'avais demandé et que tu ne semblais pas avoir accordé, il y avait une blessure. Une déception. Un « pourquoi » que je n'osais pas formuler parce que j'avais peur de ce que cela dirait de ma foi. Pardonne-moi pour la distance que j'ai mise entre nous sans vraiment le décider. Pardonne-moi pour les moments où j'ai continué à faire des choses pour toi tout en m'éloignant de toi. Pour les moments où j'ai servi sans communier. Où j'ai prié par habitude sans vraiment chercher ta présence. Où j'ai lu ta parole avec les yeux sans la laisser entrer dans le cœur. Pardonne-moi pour l'amertume que j'ai laissée s'installer. Pour les offenses que je n'ai pas vraiment pardonnées mais que j'ai simplement enfouies sous une couche de comportement chrétien correct. Pour les blessures que je n'ai pas apportées devant toi parce que je ne savais pas si tu pouvais vraiment les guérir, ou parce que j'avais peur que tu ne les guérisses pas. Je renonce ce soir à l'amertume qui a éteint ma joie. Je renonce à la déception non résolue qui s'est cristallisée en froideur envers toi. Je renonce au deuil que je porte encore pour des choses que je n'ai jamais vraiment remises entre tes mains. Je renonce à la comparaison avec d'autres croyants dont la vie semble plus légère, plus bénie, plus joyeuse, cette comparaison qui m'a fait croire que ta grâce était distribuée inégalement. Seigneur, je te demande ce soir, fais ce que David t'a demandé. Rends-moi la joie de ton salut. Pas une joie de façade. Pas une joie émotionnelle qui dépend de la musique ou de l'atmosphère d'une réunion. Mais cette joie profonde, ancrée, qui sait que tu es bon même quand la vie ne l'est pas.
Cette joie qui peut coexister avec la douleur sans être détruite par elle. Cette joie que le monde ne peut ni donner ni enlever. Entre dans les couches profondes de mon cœur, Seigneur. Va là où la tristesse s'est installée comme si elle avait le droit d'y rester. Va là où le deuil s'est transformé en résignation. Va là où j'ai arrêté d'espérer des choses belles parce que j'avais peur d'être encore déçu. Touche ces endroits avec ta main. Non pas pour effacer ce que j'ai vécu, parce que mon histoire fait partie de qui je suis, mais pour transformer la façon dont je la porte. Pour me montrer comment tu étais présent même dans les moments où je pensais que tu étais absent. Pour me faire voir les fils d'or que tu tissais même dans les saisons les plus sombres. Psaume 30, verset 5 dit, « Les pleurs durent une nuit, mais la joie vient au matin. » Seigneur, je crois que mon matin est en train de se lever. Je crois que cette nuit de tristesse a une fin. Je crois que tu es le Dieu qui restaure, qui répare, qui rend ce qui avait été perdu. Restaure ma capacité à me réjouir dans les petites choses. Le lever du soleil. La voix d'un enfant. Un repas partagé. Une prière exaucée que j'aurais autrefois célébrée mais que maintenant je remarque à peine parce que mon cœur est devenu trop lourd pour la gratitude. Réapprends-moi la gratitude. Réapprends-moi l'émerveillement. Réapprends-moi à chercher ta présence non pas parce que j'ai besoin de quelque chose, mais parce que tu me manques. Parce que ta présence était ma joie avant que je ne la cherche pour les mauvaises raisons. Guéris les blessures qui ont éteint ma joie. Les trahisons qui m'ont appris à me fermer. Les pertes qui ont laissé des trous dans mon cœur que j'ai essayé de remplir avec du bruit, de l'activité, des écrans, du travail, tout sauf toi. Les échecs qui m'ont fait croire que je ne méritais pas d'être heureux. Les voix du passé qui m'ont dit que la joie était pour les autres, pas pour quelqu'un comme moi. Ces mensonges ont assez régné. Ce soir, je les rejette au nom de Jésus. Et Père, remplis-moi de nouveau de ton esprit. Car Galates 5, verset 22 dit que la joie est un fruit de l'esprit. Elle ne se fabrique pas. Elle ne se force pas. Elle ne se joue pas. Elle pousse, organiquement, naturellement, supernaturellement, quand ton esprit habite un cœur rendu et ouvert. Mon cœur est ouvert ce soir. Remplis-le. Remplis les endroits vides. Remplis les espaces laissés par ce que j'ai perdu. Remplis les coins sombres que j'avais fermés à clé. Remplis-moi jusqu'au débordement, non pas pour moi seulement, mais pour que ma joie restaurée devienne un témoignage pour ceux qui m'entourent. Que les gens qui me voient dans une semaine, dans un mois, dans un an remarquent quelque chose de différent. Non pas parce que ma vie sera parfaite, mais parce que la joie de l'Éternel, cette joie inexplicable, indestructible, surnaturelle, sera revenue habiter mon regard, mon sourire, mes mots, et ma façon de traverser les épreuves. Je déclare sur ma vie ce soir. La tristesse n'a pas le dernier mot. Le deuil ne définit pas mon identité. La joie perdue n'est pas perdue pour toujours, parce que celui qui me l'a donnée la première fois est encore sur son trône, encore capable, encore disposé à restaurer. Je déclare que la joie de l'Éternel est ma force, et cette force est en train de revenir dans ma vie dès ce soir. Je déclare que les pleurs ont duré la nuit, mais que mon matin se lève. Que la lumière entre. Que quelque chose qui était mort en moi recommence à respirer. Je déclare que je suis l'enfant d'un Père bon, et que les bons pères ne laissent pas leurs enfants dans la tristesse sans raison. Il est en train d'agir. Il est en train de restaurer.
Il est en train de rendre. Rends-moi la joie de ton salut, Seigneur. Et qu'elle soit parfaite, comme tu l'as promis. Au nom de Jésus. Amen. Si cette prière a réveillé quelque chose en toi ce soir, si tu as senti, même légèrement, une chaleur revenir dans un endroit qui était froid depuis longtemps, écris « Ma joie revient » dans les commentaires. Que ce soit tes 3 mots de victoire. Ta déclaration de foi que la restauration a commencé ce soir. Et si tu portes une douleur spécifique qui a volé ta joie, une perte, une trahison, une saison difficile, laisse ta demande de prière dans les commentaires. Cette communauté est là pour se porter mutuellement devant Dieu. Je vous reverrai, et votre cœur se réjouira, et nul ne vous ravira votre joie. Jean 16, verset 22. Ce que Dieu restaure, personne ne peut l'enlever. Que le Seigneur te garde, te couvre, et fasse revenir dans ta vie cette joie profonde, inébranlable, surnaturelle, celle que le monde n'a jamais pu te donner et qu'il ne pourra jamais t'enlever. Au nom de Jésus. Amen et Amen.